Ë-Schüler aus dem ganze Land, ënner anerem dann och d'Schüler aus dem LGE, sinn zesummen an d'Rotonde gaangen, fir nei Ideeë fir hir nächst Ausstellung ze sichen. Mir hu si dobäi begleet. Mär hunn Ë-Schüler aus dem ganze Land um Manifest Ë op hirer Recherche fir d'Thema fir hir nächst Ausstellung begleet. Maja, haut war de Kick-Off fir d'Expo Ë. D'Expo Ë, dat ass eng Ausstellung, déi mer all puer Joer organiséieren an déi d'Aarbechte vun de Schüler aus den Ë-Sektiounen aus den am Moment 9 Lycéeën, eng Selektioun vun Ë-Schüler zesummekomm, fir un der Thematik ze schaffen, also fir um Sujet ze schaffen, ëm deem wäert déi nächst Expo goen. D'Idee au départ war, dass vun all Klass, also vun all Troisième, Deuxième a Première aus deenen 9 Lycéeën aus dem Land all Kéiers zwee Schüler matmaachen. An do war et dann, ech denken, dat huet e bëssi vun de Lycéeën ofgehaangen, op fräiwëlleger Basis oder se sinn designéiert ginn. Op jidde Fall hu mer elo 50 Schüler haut hei, déi bei deene Workshoppe matmaachen. Si schaffe elo wärend zwee Deeg a verschiddene Workshoppen duerch verschidden Aktivitéiten un der Thematik. An den Titel ass ginn, deen ass Manifest oder éischter Manifest Ë. Dat heescht de Manifest vun der Ë-Sektioun. Dat heescht et geet drëm, datt d'Schüler elo hei sur place sech austauschen, kreativ aktiv sinn an eeben matdeelen, wat hinnen um Häerz läit, wat fir si wichteg ass, wat se passionéiert. An dat alles gëtt Contenu eebe fir an dee Manifest, deen herno d'Base ass fir d'Ausstellung d'nächst Joer. Mir haten den Enseignante mat op de Wee ginn, dass se scho kënnen an de Klassen iwwert de Manifest schwätzen. Dat heescht, an der Konschtgeschicht ginn et jo eng ganz Rei vu flott Beispiller, fir z'illustréieren, wat ee Manifest ass. Mee ansonsten, nee. Mir sinn hei fir e Manifest ze schreiwen. Dat heescht am Fong e bëssen, mir mussen definéieren, wat d'Section E soll bedeiten. Ech menge mir maachen dat esou duerch Workshops an Sujeten ze fannen an am Fong Points communen ënnert eis ze fannen, fir am Fong d'Bedeitung ze fanne vun der E. Mir goufen a Gruppen agedeelt a maachen alleguerte sou verschidde Projeten. Zum Beispill haten ech lo Stop Motion, wou mer sou Saache misse rausschneiden an da sou e klenge Film mat Fotoe maachen. Also im Vergleich zum normalen Kunstunterricht ist es deutlich, deutlich kreativer. Hier geht's wirklich darum, irgendwie Ideen zu versammeln und auch die Konversation und die Kommunikation ein bisschen zu fördern, während im Unterricht selber es doch eher um Technik geht, um Training und sowas. Und hier ist es wirklich mehr praktisch arbeiten, Kreativität ausdrücken und ein bisschen auch Teamwork. Ech war haut bis elo mol an engem Soundworkshop an mir sinn einfach nëmmen ronderëm gaangen. Mär hunn einfach verschidde Sounds opgeholl an dann hu mer dat alles herno sou zesumme geschnidden an einfach driwwer geschwat wat mer firwat mer déi Sounds einfach gewielt hunn. Bis elo ass et eigentlech ganz ok, déi sinn all zimlech léif, mee mir sinn awer, ech hunn awer och bemierkt, mir sinn all einfach an eisen eegene Gruppen awer och. Esou Workshops sou mat Stop Motion wou mär sou Pabeierschnitzele rausgeschnidden hunn an dann sou lues a lues e klenge Film gemaach hunn. Ech fannen dat ass eng gutt Saach, well ech krut gesot, dass virdrun ëmmer Proffen dat gemaach hunn. Also bis elo war dat ganz ok. Am Ufank war bëssen awkward, well keen sech kannt huet. Wat war et 40 Minutten si mer vill besser mateneen eens ginn an jo d'Aarbecht ass och zimmlech gutt ginn. Ech mengen, wat ganz gutt fonctionnéiert huet, ass de Fait, dass d'Schüler e bëssi aus dem Lycée, aus der Klass erauskomm sinn, vläicht an een Environnement, deenen net esou geleefeg ass, wou se dann och, voilà, aner Saache gemeet hu wéi dat, wat se an der Klasse man. An dat huet een och e bëssi an de Workshops gesinn, also déi 4 Workshops, do war jo ee mat Film, ee mat Sound, ee mat Stop Motion an een aneren, wou se hiren eegene klenge Carnet intime gemeet hunn. Dat si lo keng Aktivitéiten, mengen ech, déi se wierklech gewinnt sinn an der Schoul ze maachen. An dat ass och esou e bëssi de Retour, dee mer kritt hunn, dass dat eigentlech ganz erfrëschend fir se war. Souwuel vun de Schüler wéi och elo vun den Enseignanten, denken ech, jo, wéi gesot, dat heescht, déi, déi Workshoppe war fir vill Schüler, denken ech, interessant. Op jidde Fall dat, wat ech elo esou als Retoure krut, well et aner Saache si wéi déi, déi se gewinnt sinn ze maachen an der Schoul.